helst upp á 60 ára amaligðitt á dögunum og þú gerðir það meðal annars á þann hátt að flytja fyrirlöftur í Háttíðasal Háskólu Íslands þar sem menn komust alla fyrir vegna þess hverju aðsóknum var mikil. Það sem varst að tala um að gera upp við hrunnið frá þínum bæjadirum séð og með þína sína á, á hagfræði og stjórnmál. Hver var kernin og hver er kernin í þessum bóðskapdínum, þessu, þessu uppgjörið ínum við hrunnið? Ja, það sem ég sagði í þessum fyrirlistri varana, það var það að það komið út ekki minn en fimm bækur núna síðustu árin gegn frjálsiki og kapitalisma. Til dæmis Eiliðavílin eftir Stefán Ólusson og fleiri, Arlega borgin eftir Einar Má Jónsson, Kretta í kreppu eftir Stefán Snævar og bækur Einars Mórsk Vudmjónar og H.J. Changs sem að var að týta í Íslandsku, 23 aðdrjum kapitalisma sem ekki sagt frá. Og allar er þess að bækur harðar ára sér á frálsíki og kapitalisma og það sem ég sagði var að andlarsfregnin sem hefði verið bóðið með miklu lúðra blestri í þessum bóku væri nú orðum aukin. Vegna þess að stóra fréttin á 2001. öldinni, fyrsta ára til 2001. aldarinnar, er ekki landsvalkreppan 2008 á Vesturlundum. Stóra fréttin er svo staðreind að tvö fjölminnusturíki heims, Kína og Indland, með samtals 2,5 miljard íbúa hafa gengist á hönd heimskapitalismannum og taka núna fullan þátt í honum og þar eru 100 miljónar manna að færast úr fátækt í björgálnur og verða að miðstjert. Og þetta eru þetta mjög stort verkefni fyrir okkur vesturlandabúa að draga sér ekki aftur úr í lífskeiðarkaplöfunu en hins vegar auðvitað rætt ég líka í þessum fyrirlistur mínum um orsakir landsvalkreppunar og um hinnar innlendu orsakir hennar og um það hvort frjálsingin til hennin íslenska hefði mistegist og um það hvort frjálsingin væri síðlaus og jæfnilega ómannúðleg og, og einnig um það hvort þetta um heldur að sækja fyrirmyndi til Vesturheims eða til Evrópu eða Norðurálfunar Þú veitum frekar á því að við hefum Ég er nú alveg sammálað þegar sem telja að Norðurland eru tiltulað velhæfnu þjóðfjölu en ég held að þessu velhæfnuðu og, og, og raunbyr vitni vegna þess að þau eru tiltulað samleit þar að segja Fólkið þar kemur af sama kynstofni, er með sömu trúabröð, deilisömu menningu þannig að það er tiltúrlega auðvelt að koma þar á vítakið, auðvikisniti, ánþess að skerða frelsi og fullveldi einstaklingana. Ef þú ert komin í miklu fjölmjörnuna og sundurleitar af þjóðfjólag þá eiga aðri stjórnar hættir við. En ég held eins og það er að ef við horfum til Kanada og bandaríkjana þá sjáum við þetta miklu meiri hagselt og það er eitt samanbörður sem að ég gerði í mínu fyrirlestri sem að mér finnst fróðlegur uh, sjálfur og það er samanbörðurinn á þeim fylgjum í Kanada og þeim ríkjum í bandaríkjuna sem eru einna Norrannust sem að til dæmis Norrannum enn fluttu til að mestuleiti og síðan Norðurlandana. Við skulum taka fylgi eins og Manitoba eða Suður Dakota eða Minnesota og bera þau saman við Svíþjóð og Danmörku og Nórið og Finnland og Ísland og þá kemur í ljós að lífskjörnir eru miklu betri vestanhalsun austan og síðan er það annað sem er mjög frólögu samanbyrður hann er sá að það búa um 9 miljonum mann í Svíþjóð en það búa 4,4 miljonum manna af sænskum uppbruna í bandaríkjunum og það kemur í ljós að meðal tekjur þessara manna í bandaríkjunum ef þeir hafðu myndað bara eigið ríki sænskættæðra manna voru fyrir nokkur um árum, 57.000 bandarækjadalir, þá voru meðal teikur bandarækjamanni í kringu 47.000 dalir og meðal teikur uh, svíja voru í kringu 37.000. Þannig að eðvast svíji sem að vast uh, bjóst við bandarískar aðstæður, þá vastu með talsvert uh, betri kjör heldur að venniluga bandarækjamaður og miklu betri kjör heldur að venniluga svíji. Og ég held að þetta endur speikli það að uh, atunafreilsið og fjöldi tækifærana sem eru í Kanada og Bandaríkunum leysi úr læðingi sköpunar mátt einstaklingan í meira mæli heldur en er á Norðurlöndum þó að síðan þetta hins vegar alveg er ég ett að það er gott að búa Norðurlöndum og gott að búa við það öryggi, afkomi öryggi sem, sem að þau bjóða okkur upp á Það er einn kenning sem þú heldur fram sem verist mjög erfitt að fólku, fyrir fólk að átta sig á og það er það að með því að lækka skatta þ Það verðist vera mjög erfitt að koma því yfir að þessi hugsun eigi yfirleitt rétt á sér. Já og það, það er sennlúta því að tímaramenn er ólíkur hjá fólki. Ég held að sér verið rétt að ef þú lækkar skatta á einhverjum teikjustofni þá lækkar skattaugur íkissins til að byrja með. En hvað gerist þú að lækka skattana? Það sem gerist þá er að vermetarsköpun einstaklingun og vinnu semið þeirra það vinnu físið þeirra, hún eikst þannig að smám saman þá eikst skatt stopnin eða tekið stopnin. Og þetta sjáum við hversi ég skýrast á því að tekjur ríkisjóðs á mann eru hinn að sömu í Sviss og í Svíþjóð en skatt hlutfallið er tvefald að herra nánast í, í, í svíþjóð heldur en í svís. Það er svona 28% í svís en það er 44-44% í, í, í svíþjóð. Í svíþjóð Þannig að uh, þú nærð uh, sömu tekjum miklu lægri skatti. Ísviss heldur en Ísvíþjóð og við sáum þetta líka hér á Íslandi. Ég syndi nú eitt línuritt í fyrirlesturinnum og það var línuritt yfir tekiur ríkisins af tekiuskatti á fyrirtæki og ég syndi eina línu og hún lág svona niður á við og það voru skattlututinn. Þau fóru úr 50%. Áriðinu, í kringu 1990 í 18% mm -hmm. fór alveg niður úr 50% með 18% en síðan var hinlínan það var skatteykjuríkisins sem huttvalda landsframlegslu af fyrirtækjunum og það var línan sem fór upp bástæðin eru að vita svo, ef þú lækkar skattana þá hættir fólk að svíkjunda skatti, það borgar sig ekki, það fer að hætta að búa til eitthvað kostnað sem það vill freka að gera heldur en að greða bara skattana sína og það fer að græða meira vegna þess að það borgar sig fyrir að fjölga vinnustundunum og, og græða meira því þú hyrðir meira því sjálfur þú átt meira eftir því þú sjálfsarlega fyrir Anna dæmi sem ég tók nú ekki í fyrirlist skatttegjur af íbúðarlegu. Uh -huh. Þetta var skattlagt í gamla dag sem tegjurskattur og þá var skattetraðið jafnvel í kringu 50% síðan var uh, þessu breytt þannig að þetta var skattlagt sem fjármastegjur og þá farðið niður í 10% og viti menn, fyrst legguðu skatttegjuríkisins af þessari tegund skattstofna en síðan fóruður aukast og ástæðanverður auðvitað svo að frambú bóð húsnæðis jógst við það að skattarnir á það lekku því það voru að borga sér fyrir það að leia sem að borga sér ekki fyrir það áður þegar þau þurftur að borga helmingaði til ríkisins og frambúðið jógst og um leið e, urðu skilin á skattegjónum meiri vegna þess að þú varst ekki þetta hirðum að, að svíkjuna skatti ef þú borgaði bara 10% skatt. Þannig að þetta er það sem við gerum það sem við gerum ef við lækum skatta er að til langstíma þá getur skattstofnist stekkað og það er vegna þess að kakan stekkar mm -hmm. og lítilsneið af stóri köku getur verið stærri heldinu stór sneið af lítilliköku. Mm -hmm. mm -hmm. Sérði ekki þetta sem átakamáli komandi kostningum hér að við búum við það núna og enda fjórum árum og Og stjórnin hælir sér mjög að því að af að hækka skattarna nýjir skattrepp og nýjir skattar sér ekki þetta sem átakamáli í komandi kostningum þarf ekki að sína fram á þetta því annars er, er þessi hækkun á sköttum og ákveðin stöðunum í fjárfesting og öðru blasir það ekki við að þessi trón hefur verið hér á landi sem þú ert að lýsa sem neikvæðri afleiðingu af háum sköttum. Jú, en ég held nú að uh, þeir sem að nú tóka völdin, Jóhannar Stengrymur og þeirra fylgifiskar 2009, uh, þau hafa nú kannski ekki endilega hugsað skattahækkaninnar sem uh, svo, svo mikið til tekiöflunar. Þau voru meira hugsað með um þetta sem breytinga valda hlutvöldum í þjóðfélaginu. Því þau voru miklir vinstrimenn, sósélistar og þau vildu bara bláta fram að frama ríkið réði meiru og einstaklingarnir, skattgreðendur og neytendur og við fólki í landinu, allþíðan í þessu landi, réði minnu. Það var bara þeirra pólitiska prógram og þau voru að rinda þessu prógram í, í, í framkvæmt með þessum skattahækunum sínum. En síðan kemur auðvitað í ljós að þú getur ekkit uh, auki teikunar endalust með því að hækka skatta. Það verður svipað eins og þú er ekki veitingahús og svo verður þú búin að ákveða það á morgun þá allega þú er að tveifalda teikurínar og þú gerði það með því að tveifalda verðið á öllu í veitingahúsinu. Hvað myndi gerast? myndið það bara gerast að að, að tekið myndi myndi það myndið tjóðast. Það myndið það að það er að borga meira. Nei, að... það sem geristur yfir þetta að menn fara að leita einhverjum öðrum möguleikum heldur en að sækja þitt veitingahús og það er það sem menn gera einmitt þegar að skattarnir hækka um of þá fara þeir að leita öðrum möguleikum þá til dæmis taka menn sem meiri tómstundir og, og margt fleira. Þannig að ég konsta þér í nýðustuðu eftir a þegar að vinstirmyndir muni segja kostningabarrotunni að skattauki ríkis sem muni lækka við það að lækka skattana, það verður þessi minni ríkisjóði, þá getur vel verið að þeirra verið rétt fyrir sér til skamstíma en þeirra var tvímálust ránt fyrir sér til langstíma það sínir öll reynslan í öllum heiminum okay. og aðalatrið hjá stjórnini sem að myndu verður, hversum verður verður að hafa nægila stjórnvisku til þess að koma hjónum í gang, og þá fyrir það síðar kemur að því að vandamáli leysi sig sjálft það vandamáli við þurfum tekiðstofna til þess að standa undir markvisleri velferð Þú hefur gætnan sagt vandin byrjaði árið 2004 hér árið 2004 fór eitthvað úr skorðum og erskamur er stýma í lok þáttarins hvað hva, hva áttu við með því muninu sem var fyrir og eftir 2004? Já ég syndi það nú að, mjög skýrt á línuríti að landsfjörðbólan hún, uh, hún hófst árið 2004 þannig að gögnin, staðrindinni málunni sínaði vel að landsfjörðbólan hún kemur svona línur í því því við erum ellenda skuldir og svo ferða bara svonu. Þannig að það leikur ljóst fyrir. En hvað gerðist árið 2004? Það sem gerðist var að við skiptum yfir úr þinn markaðskapitalisma sem hafið verið fyllt áraðna undan frá 1991 til 2004 var hér fyllt stefnu markaðskapitalisma um ofið hagkerfi, frjálst val, neitenda Síðan fórum við hér yfir í, í klíkukapitalisma, þar sem fáminn auð klíka, tók völdin á Íslandi og tæmdi bankana og notaði sko, ótakmarkaða að, aðgangsina á landsverðmagnir til þess að kaupa upp fyrirtæki og takmarka samkjöfni. Og hér var klíkukapitalismi áraunum 2004 til 2008 og hann átti sín þátt í því, þó að það hef ekki verið, held ég, grundaða þáttur. Því að umfram allt var umaræðið alþjóðlega landsverðkreppu sem skall ídla á Íslandingum, en... Uh, þessi klíkukapitalismi var til þess að við vorum ekki eins vel búinn uh, við vandanum eins og við hefðum ella verið á Íslandi